Attenzione, in partenza dal binario 3 il treno numero 310 per Mezzolombardo delle ore 14.